Dari kemarin ini warung sepi banget ya. Nggak ada orang sepotong-potong pisan. Yang nongol kayak duda-duda buduk kayak satu mah. Ini mah orang ada pisan. Ya Allah. Huh. Set, panas amat ini. Aduh. Wah, gini mah enaknya ngopi nih, bari makan gorengan. Gua ke warung Pokemon aja kali ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo beri kemana baik baru kelihatan. Duh. Biasa, Bo. Kita kan orang banyak bisnis. Kopi dulu atuh ah. Kopi apa? Hitam. Kirain kopi susu. Kok Iya. yang manis apa ya bikinnya ya? Kayak aku gitu. Iya. Buruan tuh nanya itu tuh. Si Ah. Caplang kemana ya? Caplang. Iya, dia kemarin itu ngopi orang bayar-bayar. Orang bayar-bayar. Iya, Berapa punya utang dia? 3.500. Ilok. Iya. Set, Terus gitu kemarin doang. duduk lagi. Duduk lagi be di mari. Iya. Punya utang lagi be. Jadi 7.500. Tenang udah, cuma 7.500. Iya. Ini yang bayar. Ah, siap. Ini mantep tuh bikinnya. Ah. Oke. Nah, itu. Nih kopinya. Buset. Kalau kurang manis lihat aku. Aduh, mana menor banget itu, Po. Udah Oh, main iya. lenong. Ya. Po, Po. Iya. Janda udah berapa lama? 2 tahun. 2 tahun. Itu petakan orang kering apa, Po? Kering ora ya? Hah? Kering ora ya? Ya buset di longok pisan. Oh, gila gua mah. Agak kering sedikit. Dikit. Ntar kita ngairin ya, Po. Pakai air apa? Iya, elah kayak nggak tahu bahaya. Ah. Cobain ya. Oh iya. Sedep kayaknya mah ini kopi bikinan Bo mah. Oh pastilah. Pahit banget. Lihat aku. Enak jelek gua ngeliatnya mah. Gue pengen ngopi, rumah Pokemon masih punya utang. Gimana caranya ya gue pengen ngopi nggak biar nggak ngutang ini ya? Ah, mudah-mudahan ada si Jabrik di sono, warung Pokemon. Gue lihat dulu ah, ke sono ah. Iya, elah ini dia nih. Ada si Jabrik. Gua samperin aja ah. Ya. Brik, mana aja lu? Biasa gua makan orang bisnis. Pak, kopi Pak. Yang kemarin aja belum dibayar lu. Ya elah, Pok. Utang dulu. Kenapa sih? Bayar. Lu lagi sama temen gituin. Utang lu jangan lu. Bentar gua bikinin. Oh, tenang. Yang enak. Sedep banget kopinya makan. Oh iya nih, gua ngomong-ngomong sama lu nih. Apa? Kemarin gua kemarin lo sama bapaknya si Darja. Ngapa emang itu kakek? Lah nyariin lu. Nyariin gua. Lah iya. Emang apa gua dicariin? Lah, gua nggak tahu. Nih kopinya. Tuh, tuh. Gua ngopi dulu lah. Kopi. Orang manis banget. Manis Lah itu mana? bukan kopi, Apa ini? teh tawar. Iya, elah, orang gua minta Tawar. kopi. Begini teh tawar. Gratis itu mah buat lu. Gratis. Iya lah, bawa pengutangnya enggak. Bayar dulu kopinya. Bayar. Ongkos dia mah tuman. Tadi mah jangan kasih ginian. Kasih kobokan warteg. Iya harusnya. Iya emang gua apaan, Brik? Lu kapan mau bayar? Oh, bayar dulu, Pak. No, tanah no, belum laku. Tanah siapa? Tanah angkong orang. Betul. Tanah siapa gitu ukur. Mana yang dua pengki? Ya, iya. Gua itu mah buat nguruk tai kucing. Iya nih, aku pengen lanjutin nih. Apa? Itu si bapaknya si Darja gimana itu lu urusannya? Emang apa kaki nyariin gua? Dan lu kemarin janjinya apa lu? Ayam geprek kan? Iya. Ayo. Kemarin. Ngomongin siapa sih? Oh, mau bapaknya si Darja. Kaki. Oh si Baba I love you. Iya itu. Ih Baba. Demen-demen main kayak gitu, muka udah berkisut ge. Cocok banget. Gua mah nakil yang ngeliatnya, Ge. Udah gitu si Japri nggak makan duitnya, gue yang didamprak. Tahu nggak? Kumisnya itu yang bikin ngangenin. Kumisnya itu. Gila, kalau jangan kumis lele. Diapain? Kumisnya bikin greget. Kumis jelek begitu ya. Iya, kayak lele. Masih mending gua ini nih. Kan keren. Kalau ketemu salamin ya. Bodo amat. Dari Pokemen ya. Oh, kan, Aduh, hai, anggap hai. Geli banget gua ngeliatnya, Ge. Utang warung gitu. Jangan begitu, Abang. Ah, nyari yang beneran dikit apa, Po? Hah? Kita nih lihat tuh, set gimana gak unyu-unyu muka. Kalau misalkan dia mau ogah, kalau sama Abang, oke. Lumayan juga. Udah, Pri, lu sikat. Ya, Lu sikat. apa ini? Lu sikat, Ge. Mana sikatnya? Ora ada sikat. Bisa ke gua wes, sikat. Mirip dikit. Eh, udah, Po, ah. Berapa ini, Po? Semuanya 15.000. Kalian sama gua. Itu mandak bayarin baik. Ah, Ah, lu dibayarin mulu. 15.000. Iya. Ya. Ya. Dompetnya ketinggalan. Untung gue demen, kalau nggak demen udah gue kalau Udah, tinggal ya. Oke. Ya ikut lah. Sini lagi ntar ya. Eh, kamu. Eh, Bapak sayang. Nama saya Kemen, Bapak. Siti Beni Embut-embutan. Kalau Siti nama emak saya. Kalau Beni nama bapak saya. Lalu siapa? Nama saya Kemen, Bapak sayang. Sayang sayang, no smoking. Eh, lu tau gak? Gua makanya datang kemari nanyain si Jabrik, lu lihat gak? Enggak, Bapak. Tadi ada sih kesini ngopi cuma sebentar sama si Caplang. Lambat, gua datangnya ketinggalan. Coba dari tadi ketemu gua sama Jabrik. Eh, lu tau gak? Gua ada perhitungan sama Jabrik. Sewot gua dibohongin sama dia. Gua nggak tenang, hati gua dibohongin terus. Dah, gua permisi. Bapak mau kemana? Bapak sayangku. Bapak mau kemana, Bapak? Ya, yang dari mana yang? Pulang kondangan, Pak. Ah, di mana ada yang kondangan lagi mungkin lockdown begini? Di sono ada. Jangan bohong, jangan-jangan selingkuh nih. Jangan marah sama Papa. Ya elah, gue dipanggil papa ini seumur hidup gue gak bakal lupa, sayang. Iya, Pak. Aduh, saya ke rumah, tapi Yayang nggak ada. Yang Papa ke rumah. Iya, Makanya kalau ke rumah tuh telepon. Hah? Telepon, Telepon Yayang dulu. Buru-buru telepon HP aja gak gablek. Iya, jadi kan susah hubungan. Pakai apa teleponnya? Orang punya HP. Kalau mau ke rumah mah apa? Telepon dulu. Jadinya kan Ayang nggak kemana-mana. Aduh, ini yang bikin papa sama ayah, yang bikin hati gue dak hidup nih. Tenang, jangankan HP cuma harganya 2 juta, 3 juta. Nih, kalau perlu rawa, papa beli, sayang. Dibeliin. Hah? Tahu duitnya dari mana? Katanya mau dibeliin. Eh, sayang, Iya, Pak. nanti papa beli HP, ya. Iya. Tapi awas, jangan selingkuh. Saya emang gak bakalan selingkuh, Pak. Saya cuman milik Papa seorang. Jangan mikirin si Darja. Darja mah bocah kuno. Nah kan Darja, kalau kawin sama saya sama juga anak saya juga, Pak. Iya, lama-lama dia nurut. Ya, Iya. udah ya. Iya. Nanti abang ke rumah lagi. Iya, makanya telepon. Iya, tadi papa gue manggilnya abang, gue nggak enak pak jemput papa. Ilah ilah, jantung gue nut nut aja. Ya sayang. Iya deh. Ya elah, elah, tangannya lembut. Mantap dah. Ya tuh aki-aki, kemana nggak boleh ketinggalan pisan. Apa sih, Nah, Bri? ini yang gue cari. Eh, kecoa batu. Iya, Pak. Dari kemarin gue dimarahin mulu. Ampun, Bang. Mana duit gue yang 75? Hah? Udah buras. Buras, buras. Bisa banget lu nipu gua. Buras, Pak. Eh, dah. Orang lagi deh. Ini lagi nih. Kenapa saya? Udah samanya lu masih jabrik. Oh, dia yang makan duitnya. Bukan saya. Buras, Pak. Ya. Pulangin duit gua. Keluarin. Keluar lagi tadi buat bayar kopi. Ayam geprek lama-lama pala lu gua geprek, lu tau nggak? Boros pisan, boros. Dua kali gimana Gi? Orang aja pada ngargain sama gua, lu kagak ngargain gua. Ya maaf, Mbak. Tapi gini, Mbak, nih. Mertua gua aja takut sama gua. Ampun, Mbak, udah belum hari ini kita memaafkan, Mbak. Ya. Tapi kita tadi ketemu Po Yaya, Mbak. Mbak, Apaan? ketemu Po Yaya kita tadi. Jangan pakai nguping lu. Saya kuping, ini mah urusan gua berdua. Ya udah. Saya Gua usah ngomong Yaya kendorat gua dah. Ngomong apa ya? Dia kan udah punya HP tuh tadi tuh. Heeh. Terus Bapak mau nomornya enggak? Nomor siapa? Nomor Po Yaya. Kan gua gak ada HP. Ya, ntar kalau udah punya HP, kita kasih nomornya. Ada mulu. Ada. Duit yang 75 beres. Udah kagak punya utang lu. Alhamdulillah. Kagak gua nggak jadi pala lu gua geprek. Gua demi Yaya. Heeh. Pokoknya duit 75 hapus, nggak ada utang. Set, alhamdulillah, makasih banget nih, Mbak. Aduh. Iyalah. Tapi gini, Mbak. Ah. Po Yaya kan udah punya nomor ya. Iya. Dia kan membuat WA nggak ada kuotanya, Mbak. Suruh dibeliin kuota. Itu mah saya udah gablek duit pisan udah. Maksud lu pulsa? Iya, pulsa. Oh iya, pulsa. Heeh. Dan gua ditipu lagi. Jadi dia minta beliin pulsa. Iya, Dia beli. kangen juga sama gua. Ah, buat bel-belan itu, buat termalam ayang-ayangan lagi apa, udah Ay. mindo apa belum? Gitu, Kak. Kagak nih ya. Lu nggak bohong lu. Ora, beneran, Mbak. Benar. Kata Po Yaya, gocap beliin pulsa. Ya udah, kalau Yaya mau gua lemah lah ini meh. Yaya. Demi Yaya abang mau rela berkorban. Bener, Mbak, gocap, Mbak. Lu pulang jalan-jalan kaki, Naik apa itu? Naik ojek. Iset, waduh, biruan mulu. Ya, berdua. Berdua. Lu 40, Hah? 45 kasih goceng. Goceng. Ya, Sampai mana, Bri? Setu. Udah ya. Udah. Gua ngomong-ngomong mau kondangan dulu. Ya udah, ini makasih banget ya, Mbak. Bilangin sama Yaya. Ntar kita sampein, pokoknya ntar bisa ayang-ayangan kalau malam. Cocok udah. Gua mau beli HP. Beli HP. Ya, yang layar jejak, yang layar jejak. Ya, udah. Mbak, Udah tenang, balik ya. Ya. Yuk, Assalamualaikum. Makasih banget ini ya, Mbak. Yuk. Kena lagi bahaya kaki gua kalin. Emang gampang dia mah. Belum mari mah porotin terus tuh kaki. Ayo. Pacaran sama cewek yang gue sayang. Ini anak udah pikiran lu. Darja. Begini saya makan jadi orang nafsu, Bang. Nggak nafsu mata lu dua piring udah kali tuh. Makan mah makannya nyebarin nangis. Apa yang lu pikirin sih? Mau cewek kayak begitu aneh songong sama orang tua lu pakai temen sama dia. Dia mau jorok banget jatuh ke situ lagi. Ya ampun, ajar-ajaran tapi jero. Ya ampun gua belum. Minum, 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 minum. Oh, ya ampun, mau punya anak. Amit-amit, cabang. Wah, gua rasa bener-bener mau kena pelek. Gimana nih sama perempuan nono? Jadi begini anak gua nih. Aduh. Darja. Istighfar dong, lu udah gede. Lu cari bakal bini lu yang beneran. Nafsu makan saya, Bang. Kagak nafsu dimakan lagi, dimakan lagi. Ngomong-ngomong orang dengerin mah lu. Udah lu lupain perempuan itu. Nggak bisa, Bang. Sayang banget sama dia. Ya ilah, ilah Muhammad Rasulullah. Sampai makan tulangnya kuat empuk banget ini, Bang. Lah, tulang empuk sampai godok gitu. Mulutnya, wah, gua nggak ladenin omongan lu. Ah, begah. Manggil emak. Udah, malu, malu, udah. Dadah. La ilaha illallah, dadah. Malu orang. Ampun gua. Lagi tenggorokan gua dah. Gua biarin meranapin punya anak kayak lu. Udah, malu orang. Udah, aduh. Ada lu kan mau minggir lagi. Ah.